Патшалӑх Канашӗн ларӑвне пухӑннисем паян Чӑваш Ен Сычуань агропромышленность комплексӗн пуласлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская корреспондент пӗлтерет. Пуҫласа Чӑваш Ен Сычуань агропарк тӑвасси пирки калаҫу 4 ҫул каяллах пулсаччӗ. 2014-мӗш ҫултах комплексӑн пӗрремӗш тапхӑрне ӗҫе кӗртес тӗллевпе икӗ ен инвестици проекчӗ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Килӗшӳ тӑрӑх Чӑваш Ен ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерет тата республика правительствипе хутшӑнса ӗҫлессине йӗркелет. Китай агропарк инфратытӑмне хывать. Выльӑх ӗрчетекен тата продукцие тирпейлекен пӗрлешӳсем республикӑна сахалтан та 10 миллиард ытла тенкӗ тухӑҫ кӳмелле. Ҫапла пушӑ выртакан ҫӗршер гектар ҫӗр ӗҫе кӗмелле. Унсӑр пуҫне ял тӑрӑхӗсенче тӗпленнисене пысӑк тухӑҫлӑ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Килте суса илекен сӗте те йӳнӗпе памалла пулмӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх ҫулталӑкне пирӗн тӑрӑхра 200 пин тонна сӗт суса илеҫҫӗ. Вӗсене юнашар регионсене ӑсатнӑ-ха, анчах та типӗтнӗ сӗт чылай пулнӑран пирӗн тавара йышӑнасшӑнах пулмарӗҫ. Сӗт хакӗ вара чакса ларчӗ. Пӑрачкав районӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетме палӑртаҫҫӗ пулсан, Муркаш районӗнче сӗт тирпейлесшӗн Китай ҫыннисем. Экономикӑна аталантарнине, ӗҫ вырӑнӗсем тунине пӑхмасӑр ҫӗнӗлӗхе пурте ырласа йышӑнман иккен. Вырӑнта пурӑнакансем завод экологие япӑх витӗм кӳресрен хӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӗҫлеме вара чӑвашсене мар, Китай ҫыннисене илсе килесси шиклентерет вӗсене. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, яваплӑ ҫынсем экологи хӑрушсӑрлӑхне те, халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессине те ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Ҫавӑнпа Патшалӑх Канашӗн ял хуҫалӑхӗпе экологи комитечӗн пайташӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса агрокомплекс проектне ырлаҫҫӗ, инвестици проектне пурнӑҫа кӗртмеллех тесе палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.